короче, наверное, вот с этого, хоть и 10-летнего, но уже поистине мужчина из Якутии. Зовут его Ариан Алексеев. И вот только к этой субботе появились подробности того, как среди морозной ночи он вывел, спас детей из горящего дома. Сейчас дети отправились от шока и смогли рассказать детали. С подробностями Мария Саушкина. Ангелина рисует тот самый пожар, пылающий огнем дом, из которого ее и ее братьев вызволил друг. Этот вот смелый мальчик, что гостил у них. 10-летний Ариан тоже рисует в дыму Ангелину. Бумага все стерпит. Но как вытерпел Ариан, не растерялся и вывел через окно всех, кто находился в доме. А потом босиком по снегу в 30-градусный мороз побежал звать на помощь соседей. Я проснулся из-за лая собаки. Пошел на кухню, увидел, что везде дым. Потом побежал будить других детей. Они заплакали. Я начал волноваться. Немного. Из-за дыма с трудом нашел ручку от окна. Ариан меня разбудил. Кричал: «Пожар! Пожар!» А я уже начала задыхаться в это время. Не заметила, что пожар. Мы пошли за Арианом. Он крикнул: «Мне холодно, нужно побыстрее выходить». Сперва вылез Ариан, потом Дархан, Карина и я. В доме спали мама, трое ее детей и еще двое, которых взяли из интерната на выходные погостить. А папа кочегар в котельной дежурил в ночь. Пожар был такой силы, что, казалось бы, не было шансов спастись ни у кого. Но спасла храбрость Ариана. Мама вышла из дома вместе с детьми, но в какой-то момент ей показалось, что младшая зовет на помощь, она вернулась и уже не вышла. 11-летние братья-близнецы Дархан и Эрхан не пострадали. Ангелина и Ариан обморозили ноги, но врачи дают положительный прогноз. Все заживет. Соседи всем селом Сунтар стараются окружить их заботой и лаской.
Здравствуй, Вася. Хочешь играть, бегать, прыгать, заниматься физкультурой? Да, очень-очень. Да, я научу тебя быть на равне со всем. Спорт на джерктанарке, кинекустах, сетихилях. Мен хюрю джергар была на хаджарбе на лосы блювен. Хюртах пына были энергиям, тием, кадар котык были. Она эссы хюрюах пына им багараван, она настроение вон котогарей. Бағалақ кей, бағана ұттар дейлдер. Мен ием кемсерінен бір хас бар, бірастар дыцыбы диагноз тұрор бұттырады. Бастан істен барынға соғытшу, кехе қанға өріқан түген әті. Ол күнен баран ұтықайық бұты, оғыптын атағар тұрғырыр көрдіп, күйістіғі сана ұлынан әрек тұрық. Оғыптын атағар тұрғырық бұл түйелеті еқпейт, деметі тоқ бар күйіс бүтінен ана атақ бітті. Вася болығына қойық қадылы көйін олар бәдеті. Берса, үйпішті үйкі қағығын бірдіған олар бол бұта, төбәт өнеме қойып батып бұта, алтта сағығын бірді қағын бұта кенем. Ол қағын бұта дағаны олық туық, бәдің күйісті қанатынан қағын бұта. Кенен наға өхіз, оны тұлғырдақ оғы. Оқтан түхі-түхі олық қама бұн ден олық бәйтін ханатынан олық түхі қаддақты көзге барын оқтан түс бүтінен хем бер олық қама бұн ден тұран қаман ехереді. Олың күні хаджан кене олы білі бір астан бір қамы, антын ікке қамы деп күрді көңірім білі дел бі өрі бейді, оу, жан хайшы кем ол жамала жүз дейді бі түрді өр бол әрі бейді. Конечно, ол қамылар бұтын Балығалар әкәрі әйінтен, репетиционный центр әмтен әйінтен тақсы бұтан.
чоннор үксүн көрөннөрөй дебеттерде биле автобус кейин көтөгөн кирен бабтулган багай алталагын ата аллара биле халбыр хиджар жон биле көтөгө хиджагын битиге чоннорун өйдөбеттерде о жокада болганын көтөгө хиджагын деп күрдү. Это чон, кабели ки нади баппола хатыгин бегар кахалпла ваккан бегар искер улмаккан. Он бегар улмаканан, кабели ки ханада тухен или кабели ту дагин хан бар бапполан калан. А кана и тара. Мен балан сунтарда гимназияга уренебин 5 А класс уренечтебин, бир класс петигар 15 пет классный руководитель бит Люция Двиномладен, кине библиотеканы он на китайский язык урогу нюретер. Это вера. Клама улар, шейдик сианалар, кепсите, арас темалар, кепсите бит, он юбот, он то, было на тугамит, эрхан тюген болланы, бартыгар поддержка лылар. Олар тон халс вакылын болын хыджабын. Су-е-фа! Су-е-фа! Кені балығына тәбілі көрер дағыттан кенеға туық демет өреді бі жонын аңатыдар нады емаден. Конечно, хим бербили оғылыр өйді әбетті, бастаны сколыға керері керді білі хысы хаджанлар көрілдір, энтоғаманныққа, маған энтоғаманныққа егін, дәнде өтіктелер. Бастан, конечно, наға қома өреді. Ама мен оның қайылар, мұнықынылар ден келін кепсі ереді, там не ереді. Онтан ол кәнеттен жәбілі туықтады. Хенар үй білі өрені, жонғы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  истер, конечно, дуғаты ырылынар, но біле тағыр білдер бәт. Бігі білге тұрайтыр үшпіт. Балтын Карина және тағы кене лесіне көрінен мен өт берінен жұлтым. Оны икіз класс әтті астағы кене, оны күтігі бұраттағы күн. Әлгірді кене десат оғынжыр. Карина бағар ғаварды, оны құттамыды, оны ұтауды. Білігінші бағарды оның кәсіп әпет. Оны ғатыд. Білігін жөзер деп боланаларды әбен бар. Мағам, нәкін үлелі өрбіді бейтіні етәрі. Әбен манеш көлелер оны әсі мәдестері ғойыр. Оны бей кені әбәбіт еткімелі әп жүйт бар. Наха кестах болан үлелер әбем. Наха оны қақтақ тұрып тиған апын. Бәм болан бәлі ұсыршорға тиған бұтын үлелер бін. Оды хем пе арианна папалар хоғын хем бәм көмілі әбін. Ол хен ұрттағанан үл атын бі әбілі әкпін. Осы деп подъездің хуя бін ариан мәдженні көмілі әрмед. Қатты туқын алылаған білдәс. Оты Оден герой бұл бұты бей бәйбіт, көшпітінен Мамытынан болын бұт ғоты ойлан бербік біт. Оны ған өкті мінігіз, мен көрді әбі тәләді ұлан бері біт, қағана хеппе көрдіңіз оны өкпіт. Қатта қатты кәдерін білдер. Оны деместі әдір, мағам ғаға дейіл, ұлаған мағаға дейіл ұрым, ұрық бұтын бағыра біттер, мақсыңалық Көмілісім, мамалар, аймақтар бір, бұрақтар дейіп бір, балқылар бір, көмілісім. Мен де әбәуін күтәжен әбәмен епеті. Кені үш өйлеп бөлдер, өрік қырқы ғылым ерін. Оты ән әчағын ба? Құқты? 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 Семья бар болыны, мен хоғы тоқ болыны әркейбін, онына бар күргіттар.
Эбем ата Светлана Егоровна, эбем была на, мен вжиганьянна была на джерктанар бен хаблюйбен, кене была на копировальне бумаганна была на рухидан бераче, котой дырен рухидур бен хаблюйбен. Того детер, мен хаме кюстях, того бартын карар, полох мамарава, котой курдук полох мамарава. Оно кине аюлан бераче, мен вжигать дарче. Мама та Сардани Клавина, мен мавар была на ахалкастырка, камаля хабюн, джахуярга, ихетхуярга. Эвэвэр была на дарче тагар бардахпана мас кыстачи, огород угар была на укутачи, тэхкэнэр бэнэн. Жэй мата Сандра Контогорова ден, кине онус класс көрінер, кине болын эже-эже көрдік, бәртін тәриен берер, поддержкалыр, туамет хомалтолық болық бұны болын бәртік кине көпсен бердіқ бұны, кине қая білі поддержкалатшы, сүбәлір, хомалтобын үлістіқ бұны чепчир көрдік. Нам қолы бір бәйін тух. Пен строгой терапии. Ага. Были нюняга на хадзеватам. Нюняга на хадзеватам была ровом, камма хавате. Диагноз не стембарен, кей химбир ступар габарар, кей депрессия, лыр, кей стресс, лыр химбир, кей уйбетават тем болер был лагади. Олим бастатан туран терапитер без бейлерин корнюхтерн над бейлерин инструкторн. Инструкторнер инструктортан олоро хибесте. Олим пен кюстех болохон надо, кюстех анала. Оған ұлықтыр орабынден. Оған итінек өзір оғыны наға білі атақтатан падавляйдан бері оққанады дейханы танадым бәм опыптан. Білі әбі оғы бұты өзір оғы бұтманынығы оғыптың қайы бітті дей. Білі әбі нәңкелі хән әбі тұқтан мүттөтен берілер оғыны. Ага, он нам хана в котогор, настроение в котогор, он на тух бар комолтовым был на тюхере. Ага, тух бар комолтовым на тюхере, он на хюрербер был на атах в ачиевин, ливин ачиевин, ага, он на кюстях полох в багарабе.
Беги баллана был рынок, долимит центр, кахел ай варетибит, где уже диагноз, как подтвержденный, он пока калимень детилер, реабилитационный центр на хэдинг детилер. Был рынок, ахаллы бит церкеляска, шассега бар реабилитационный центр, кахаджу бит, на хэджуге. Что бая барудование лахта, специалисты бар на хэджуге иттер, олы били оғоғы на айяғастерінген. Эрэр баллана ту, бремета на хакылкас. Кейкілкас бады кемтінаған үрбе бірер қонып өзір ғоғына ғыра. Өзір ғоға минимум четвердің қонып өзірін ада қырата. Нерінгерге бірдіқ бұтын оның екі үйінген өзірін келер әдебет. Нерінгер специалистері мен аға жөйтер, но пақа білі ұрақан, онына тебілі финансовай өзможын аға тейерге қайырге ұна ұрақ. Бен квартира снимайды оны ұрыққын ада әңен, олеген пақа нерінгерге бар бақ Пока ол дуқ қаджабыд бұйыл ана аммаға күтті бұ нүрбаға бар ұйықпытын бағара қаджабыд. Аммаға мен үші бай реабилитационный центр бар дейді. Бұ нүрбагені мен қайғы ұлар әрәр бейгі онына өтчәлік бітті дағыны. Бұйыл жонына баран паруғалық ұйықпытын бағара бұды. Дорога и видим болдар балан полевой стрельба гаджемета, каханара полевой стрельба киран корбутем, Былан да харам кен чөйдік көрбеп болан былан хатаммадаға. Но әрәрі мен икі илейлах бен икі тақтақ бұн. Ол өрәм мен тоқ әсәбі ұйарған тұрыптақ былан оғылыр көрі әджібітім. Тренерім былан үйрерге өріп біте, әрағына растяшкаға, разминкаға, тренировка өріп біте. Кіне қабылына мақтана бұн? Мен бұл екі медалі әқпін. Басты көті ұнтарға бер біттірі. Замуыр үсті жейін. Екісі медалі Асен Николаш бер біті. Затуа гына пожары джин. Мені дом правительства веріптері. Мені қаяға өттері, бала жәсті өттері. Бізге қосы бұғыттыран, бұғыттыңын местің администрация ұхай біліқті әбіті. Оның ханға жетіттіран, ол дияғылар оның хакір бағарыр. Олыққа дияғылар оның бағарыр, әлбәк сөмейалақ болын. Бәйім бест қаджалақпын. Untukkan kota, untukkan tuhutan kita dah tak terlihat kota mana dalam betulnya. Мен болғанда ұлат тақпына компьютершік болуқын мағарабын. Ұлат тақпына болған жанларға болған көмілі хөр білі арас проектор онырам білі болғанда қатшыға ярғына бін. Хамылыған бағаханам болған оғылыр Мен болғанда медцентрге қорыққа қатаммын, балығыларға қатаммын. Арасы ұрыққан ұрығылық оғылыры көрбітім, дәрбі ағым бұтым. Оны болғанда мен бағағанам болғанда тоқ бар ұрджы батын, күйісті ақ болдың, бағағана алақ болдың. Құрсын олтян Ариян Алексеев үрдік нағара аданы тұта сыынаға тақсатын күтті жон бары сүйоқтерегер туран ұруйдатылар. Лесной Оскола төрбіз қылағы дүйрін әтшіті Российской Федерация Метеалин төрігер анынан жинляқ жоғой атын ұлға.